Uçé lal guain diyére dahá de deikkó no. Íba eggúa RSO-r komandar ni. Híte kemor mazé APBn fulic hodún asé hoddúa, battá fulic. Battá fulic loi zaiyére bút dito giyós buli hoiyére manúic ókkolóre hóirani gorédde ba zekkól kemot. Lal guain diyére dahá diya dekón niya. Tuáñráre lal guain diyére dahá diya. Ibá eggúa RSO-r komandar. Geramot bút dito giyé buli hoi kemor mazé maincóre hóirani gorédde. Só tuáñra hálot bazi ól. Eçé APBn fulic 10 zon gilé ar 15 zon RSO-r manúic APBn fulicor háñs findiyére zadde. Gorédde koumoré zulum. Ar ítara bút dito hoçé giló, ar bút dito gilé taráttu Bangladecór zonogonottú dahá foribó né ni? Há, Bangladecór estaniyo maincóttu dahá foribó né ni manúic inore? Toi héçe bútor mazé kiyá no dóre? Ói matá matá saái saáiyore, saf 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 saái saái alem ulama ókkol fúrai félaidde RSO-ye. Koumor hédmot goridde báiyain ókkol asó, imandar báiyain, mumin báiyain. Te onoráre hétab gorí aró hoó zadde buli hoilé, ki buli hoilé, onorá, Bangladecór prodhan montri ehón alhamdulillah Tarek Zia. Tóile onorá yalóti de asé, añárar babote decót mazé, añárar endilla goríbo, ón goríbo, héen hoiyóre tuáñra zodi hotá tulódde óile, tuáñra hotáre de asé, fásek banaibálla hotá tire hoóddiya. Iín honok tulódde, ziín rifúzir mazé hodún doiyus nái, baár muluk hodún doiyus asé. Ute kela añra dilé tui sabai, ere sabai fúda no háibolla bori de asé. Héndilla hodún doiyus asé, doiyus ókkolor abas dedduwa. Tóile Bangladecór hókumotor onorá zanai de hondilla, añáráre tuáñra baárolla buli óro, Bormá loi óro hóraf no óiba. Tuáñra ódade dusti ana táko, añárar rasta ziyán niki asé, añárar aijja 75 bosór foijjonto jenosaid folon gorédde, ezzon, ezzon, ezzon nelai didde, zulum gorí gorí. Beggún dec bideci ói giyé goi. Te manúiccún añáráre rastagán kúli diyóre, manúiccún héçe foóñsibólla, rifúzir mazé foóñsaibólla, é torikagán bano. Tóile tarár dec, tará ze surote onorá zeéndilla Bangladecé zendilla gorí loiyó, añárattú lo héndilla gorí lowa foribó. Ar kodor no táibo. Hétolla rifúzir mazé ziín doiyus ókkol asé, tabbi ókkol asé, iín loiyóre abas no óito, iín loiyóre hotá tiri fúda no óito hoó Bangla hókumotoré. Añáráre sirif rastagán kúli do. Tuáñráre añárattú fóuji modot gorá no foribó, kessúr modot gorá no foribó, incáallah. Allar modot loiyóre añára, añárar dec, añárar, incáallah, añára loiyum. Añára nainganza boniyóre zaibálla hoóidde no. Añára tháiransa boni zaiyum de. Yían añárar Arkan hoóde yían añárar. Mok héçe Mok hoóde íba asé Arkanor mazé. Rekhain hoóde íba nái. Rekhain firini zitará banaiyé, hítara añárar ducmon. Hítara jenosaid hítara goijjé de. Hodún otaza manúic, baáror Mok, Indiyar, Nepalor, Bangladecór, endilla hodún hoñsa Mokóre Rekhain firini banai diyóre añáráre zulum goráiye de eto bosór. Bormaye goijjé de, Moge kiyólla goittó? Añáre tuli dile aññí no goittám né? Añáre zodi héndilla pawar dito aññí no goittám né? Añárar koume iya tabbegiri gorédde no foicá loiyóre. Honó dec nái, koumiyot nái, kessú nái, gulamor mazé tabbegiri gorédde no hor. Hétolla añáráre rifúzir mazé fesinoti dók, Rohingya hoóde íba Arkanor tháiransa. Añára Arkanor tháiransa, añára Bormar tháiransa no. Rifúzir mazé añáráre fesiliti dók. Yar agottú Cek Hasina ye ARSA buli hoiyé zeénna manúic dóijje. Hé manúiccún añárar Amirul Muminin Cek Ataullar sáñte beggún loi mili zuli óre hé manúiccún nelai douk, añárar kessú modot gorá no foribó, añárar rastagán firi gorí douk. Ei yián, yiánolla buli óre hoibá de Bangladecor hókumotoré. Ar honó kisimor hotá loi no hoibá. Añárar hókor babote, raitor babote honó kessú no hoibá. Hók ende hotá loi óre no loó óile fare, hók mari óre loó fare de. Etolla añárar híyan añára zan diyóre loiyum. Onorá zende Bangladecot mazé zan di loiyó, añára híyan di loiyum de. Añárar hodún doiyus ókkol asé de refugee mazé, te kiyé party baner, kene engorer, kene engorer, e doiyusor hotá no funiba. Munafek ókkolor hotá no funiba. Sabbe ókkolor hotá no funiba. Dalal ókkolor hotá no funiba. Dilma moidda ziba niki hora. Dilma moidda. Foisa diyóre ek hofta bad dile foijjonto besa kina ói zagói kom. Iín ek hofta bad dile foijjonto 1000 1000 tiañ dile to besa kina ói zaiboi. Racon e barat beci dile foijjonto besa kina ói zaiboi. Iín koum de asé gulam boni giyé goi. Onorá meherbani gorí añáráre sirif rastagán kúli do. Añáráre zodi Bangladecor hókumote rastagán kúli dedde óile, añára hé zagar mazé zodi niyác faidde óile, incáallah, ete dinor bútore añárar dec fúza loi ói zaito. Añáráre ettorfiya zulum goijjé, maijjé, haitté, e Hasina ibár hókumot ibáye. Aijja añárar báiyain 200-400 foijjonto ARSA r nam di diyóre de asé ziyól mazé golai diyé. Añárar Amirul Muminin Cek Ataullah loi sáñte beggúne híbar ziín niki asáb ókkol asé beggúnore híbar ejazot loiyóre beggúnore nelai di félo. Tuáñra añárar adiyar modot no goijjó, fouji modot no goijjó, kessú no goijjó, Bangladec, Borma loiyóre tuáñra gom táko. Añárar dec añára loiyum de. Onorá kiyólla añárar dec loi disa? Tuáñra kiyólla mari háita? Tuáñra kiyólla beijjoti óita añárálla buli óre? Allah e beggúnore hedayot douk. Bangladec, Bangladec zindabad. Bangladec zindabad. Tarek Zia zindabad. Toi yiánor uore añára de asé, incáallah, Allattú añára duar mazé roiyí. Allaye mokbul goríbo. Zodi sóiyi imanor sáñte tuñí zodi decóre salot dóile, bacáyi hókumot gorí faribá Bangladecor mazé. Mogor din ar de duniyai, din ar loi gorá foribó. Dinoré cúti dódde óile duniyai no faiba, duniyai lati maribó, dece lati maribó, Hasina bizinda, Hasina bizinda lati maijje, hínda lati maribó. Hétolla age din Islamore ano, baade duniyai aste aste loiba de. Incáallah, dec sóiyi ói zaibói goi. Sobse foila gúcor mosala ziyán niki asé, bon gorí félo. Maiyafuaindor forda bon gorí félo. Cári ziyán niki asé, cári zi, ibá Indur coro. Induye findók cári, Musolman ókkole cári findi no faribá. Islami forda loi, burha loi, hénde sola foribó. Induye cári findók, tará loi aró forok. Incáallah, ankorib thaimor mazé onora Bangladecor de asé izzot boçíbo, duniyair mazé izzot boçíbo, duniyaye izzot goríbo, koumiye izzot goríbo, Allaye rahám goríbo, netritto boçíbo, incáallah. Yíanor uore amol gorí zaibo buli acá ummid gorír. Añí uggwá de asé Ruáingga hísabe onoráre hoóidde riya. Toi Allah taala beggúne yíanor uore mehénnot gorí aró añárar hók, añárar right tán kibáfe loiyum de hókkani robbani báiyain ókkol onorá mehénnot goríbo buli acá ummid gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullah.